Hello, sati bhai khan. Aji tu ami laga notun pani kheti visit kuribole jai ase dei. Oh, bosti la niche te ase. Rasta tu eneka ase. Olop slip slip ase, etu pra aste jai ase. Ami laga notun pani kheti tu kineka ase? Jai na sai sabo dei. Aji la din te hoile bi sob manu ami logot te mili kena apni khan bi bera nisina enjoy kuribi koina janai di ase. Punchibole jai ase etia tu. Hoi. Pani kineka ase sai sabo. Olop solop tu ahi ase pani tu. Hoile bi etu pra tu sob bichibo naparibo etu pra. Aro dangor kuri dibo. Source te jai kena. Hai. Eneka ase. Notun khundise. Notun pani kheti hoi jai ase. Etu sal tu dhan tu iman bhal na hobola. Hoile bi pani ase na nai koina sabole ahise dei. Yate pra bi olop pani ula ase, etu pra yate olop mati giri ase. Aha sal te etu olop sapha kuribo lagibo. Hai. Olop solop tu ahi ase pani tu. Etu ase nodi pra ani laga. Oh, phane side tu pani sukise naki? Oho, olop pani sukia nisina ase. Pani dangor kuri dibo lagibo. Sukia nisina dikhi ase dei. Olop pani kamti nisina ase etu. Etu laga plate tu pani olop sukise tu. Thik hua nai yate. Kamti ase. Aro, oh, last laga tu phorta ase to. Last laga tu phorta ase. Etu pani niche te jabo. Etu phai Shetang la ase, etu tu tate olop bhangi na jai ase, etu bana piche te. Etu tu fishery pond banabole ase de. Mas hi halibole ase etu tu. Ek din time bhal te ami khan eki logot ahi kena banabo etu bi. Fishery banabole ase etu tu. To ami tu dhan hi hali ase. Hai. Kineka hobo sai sabo. Pani para thik hobo na hobo. Mati para bi thik hobo na hobo. Kuri na sai sabo etu sal. Pani ula jaga tu osor hi ase. Bishi dur nahoi. Tate olop nala dikhi ase na? Kol ghas thaka, tate hi pani ula ase, tate para pipe para tani kena yate hali ase. Pani tu osor ase. Kheti para view kineka dikhi ase, etu bi dikhai dibo. Oh, phane, Moki phane, Ziphu phane ase etu. Eneka ase. Uphana side tu ase koile tu Pungro side ase. Phokungri village. Eneka khura ahi kena etu opor tu Phokungri town. Etu pahar la niche tu Phokungri town ase. Aji karne tu iman tak hi hobo. Sob manu bi ami logot te mili kena ami la pani kheti bi sai dia karne bishi dhanyabad. Aro next video te log kuribo.